The Hiligaynon word duyan means a hammock, to use a hammock or swing a hammock, or it can also mean in a hammock. Duyan. Magduyan ka lang dira. Magduyan ka lang dira. That means just lie down in that hammock. Magduyan ka lang dira. Duyana ang bata. Duyana ang bata. That means put the baby in the hammock and swing it. Duyana ang bata. Iduyan ako anay sang bata. Iduyan ako anay sang bata. That means kindly rock the baby in the hammock for me. Iduyan ako anay sang bata. Amo ini ang aboy-aboy nga ginaduyanan sa bata. Amo ini ang aboy-aboy nga ginaduyanan sa bata. That means that this is the makeshift hammock in which the baby swings. Amo ini ang aboy-aboy nga ginaduyanan sa bata. And that is all about our Hiligaynon word for the day, duyan. If you learned something new from this video, please don't forget to click like, leave a comment, and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Maraming salamat, thank you for watching, and see you in the next video.